Anai hrơi dua, tŏ tui hrơi Khua 32 amăng thun đăo. Hiăp Adai tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 17, mơ̆ng glông 7 truh pơ 10. Hrơi amăng ƀing gih hmâo sa čô hlŭn ngă hmua pơdah kiă hlô, hăng laĭ kơ ñu lơm ñu glaĭ mơ̆ng hmua: Rai tañ dŏ ƀơ̆ng huă bĕ. Tơdah mơ̆ng ñu ƀu rai ôh, pơprăp bĕ brơi kơ kâo ƀơ̆ng huă. Hrăng hơdang ngă na kâo bĕ, tơl kâo giŏng ƀơ̆ng mơñum huă. Laih anŭn kar ŏng amra mơñum ƀơ̆ng huă. Tơdah mơ̆ng pô sang bơni kơ hlŭn, yua kơ hlŭn ñu ngă dŭm tơlơi ñu pơtă laih hă? Ƀing gih tui anŭn mơ̆n, lơm ƀing gih ngă laih djŏp mơta tơlơi pơtă kơ ƀing gih, gih laĭ bĕ: Ƀing gơmơi hlŭn ƀu hmâo yua ôh, gơmơi ngă laih dŭm tơlơi brơi gơmơi ngă đôč. Sĭt anai hiăp Adai ñu laĭ kơ ta. Dŭm tơlơi Yêsu Khua ñu čih pơ hră anai, hăng ơi Luka ñu čih anai. Čih kơ ta rĭm mông, rĭm yơh hrơi ƀơ̆ng huă ta, ƀuh kâo iâu laĭ mơ̆n. Čih thâo či ƀơ̆ng huă ta iâu laĭ. Bơni kơ Ama Adai. Sĭt hlŭn ñu anai, ñu čih pơ hră hiăp anai ñu pơtă kơ ta. Dŭm tơlơi arăng pơtă brơi ñu ngă dŭm djơ̆ soh. Rơkâo Ama Adai brơi mơ̆n kơ ƀing ta tui hmư̆ mơ̆n hră hiăp anai. Jing kơ dŭm tơlơi ta iâu laĭ, ta kơkuh rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ta djơ̆ pioh ngă dŭm tơlơi ñu pơtă brơi kơ ta. Djơ̆ dŭm tơlơi anai, kâo rơkâo tơlơi mơ̆ng Ama Adai, Amĭ Maria. Tơlơi čih či ƀơ̆ng huă ta rơkâo kơkuh rơkâo mơ̆n. Rơkâo Amĭ Maria, Khua Adai brơi kơ ƀing gơmơi thâo lăk kŭ tŭ hiăp, thâo djơ̆ pioh dŭm tơlơi anai. Bơni abih bang, bơni ta.